We want to greet you once again, our dear viewer. Ami hakarak fó kumprimentus ba imi-nia belun sira. Thank you for always joining with us. Obrigadu tanba sempre hamutuk ho ami. So today we bring you the word of God. Entaun loron ami lori ba imi Maromak nia liafuan. In our weekly devotion that we call the Pillar of Hope. Iha ita-nia devosaun semanál ne'ebé ita hanaran Ai-riin ba Esperansa nian. Where we share the word of God. Iha ne'ebé ita fahe Na'i Maromak nia liafuan. We encourage each other. Ita fó korajen ba malu. We listen what God wants for us. Ita rona buat ne'ebé Na'i Maromak hakarak ba ita. And so welcome once again. Entaun, benvindu dala ida tan. It is our prayer that you will be blessed. Entaun, ida-ne'e ami harohan katak imi hetan bensaun. As we share the word of God together. Bainhira ita fahe Na'i Maromak nia liafuan hamutuk. Today we are going to share about something unique. Ohin loron ita sei fahe kona-ba buat ruma ne'ebé úniku. And maybe in the next few weeks for my sharing, we will continue with this. No dala ruma iha ha'u-nia semana tuirmai bainhira ha'u fahe ho ita-boot sira, ita sei kontinua ida-ne'e. And I will be talking about exposing the lies of the devil. Ita sei ko'alia kona-ba fó sai ou hatudu sai diabu nia lohi, nia bosok. Exposing the lies of the devil. Fó sai diabu nia bosok. But before we start our sharing, Maibé antes ita hahú ita-nia fahe, I would like to invite us to pray. Ha'u hakarak konvida ita hodi halo orasaun. So that we can invite the presence of God. Atu ita bele konvida Na'i Maromak nia prezensa. Let us pray. Mai ita halo orasaun. God our Father, we thank you for this time again that you have given unto us. Ami-nia Aman, ami agradese ba momentu ida-ne'e ne'ebé Ita fó tan ba ami. So that we can share your word. Hodi ami bele fahe Ita-nia liafuan. We invite your presence, Holy Spirit, Ami konvida Ita-nia prezensa, Espíritu Santu, to help us to understand your word hodi ajuda ami atu komprende Ita-nia liafuan, and also to apply it in our lives, mós hodi halo tuir iha ami-nia moris, so that our lives can be transformed. Atu nune'e ami-nia moris sai transformadu. We commit our topic today Ami entrega ami-nia tópiku ohin loron, from beginning to the end. Husi hahú to'o remata. We pray that you be with us. Ami harohan katak Ita hamutuk ho ami. We pray for those that view our program, No ami harohan ba hirak ne'ebé haree ami-nia programa ne'e, that God, they will find this word to be a blessing in their lives. Katak Na'i, sira sei hetan bensaun husi liafuan ida-ne'e ba sira-nia moris. And their lives will be transformed because of the truth of your word. No sira-nia moris hetan transformasaun tanba Ita-nia lia-loos ne'ebé Ita-nia liafuan. So be with us now, Lord. Entaun hamutuk ho ami agora, Na'i. In Jesus' name we pray. Hodi Jesus nia naran ita halo orasaun. Amen. Amen. Amen, amen. So today we are talking about exposing the lies of the devil. Entaun ohin loron ita sei ko'alia kona-ba fó sai ou hatudu sai diabu nia lohi. And one of the things that we know for sure, if this is a fact that the devil is a liar. No buat ida ne'ebé ita hatene ho klaru liu ne'e maka, ita hatene loloos maka diabu ne'e bosok-teen ida. It's like he's speaking his own language, his own mother tongue. Entaun, Bíblia mós hateten katak bainhira diabu ko'alia lia bosok, nia hanesan ko'alia sai ninia an rasik, nia ne'e bosok-teen duni. And so he tells us so many lies. Entaun nia fó-hatene ba ita lia falsu barak loos. So many lies about God, Lia falsu kona-ba Maromak, ourselves, kona-ba ita-nia an, others, kona-ba ema seluk, and even the world. No kona-ba mundu ne'e. And we know that his lies started at the Garden of Eden. No ita hatene katak ninia lia falsu, nia lia bosok ne'e hahú husi When he lied to Adam and Eve. Iha momentu ne'ebé nia bosok ba Adão ho Eva. And they fell to his lies. No sira monu ba ninia bosok. And they fell from favor with God. No sira monu husi Na'i Maromak nia favór. Because they believed the lies of the devil. Tanba sira fiar ba diabu nia bosok. And even today, No até ohin loron, the devil is lying to us. Diabu kontinua bosok ba ita. And the problem is that we still believe in his lies. No problema mak ne'e ita kontinua hodi fiar nafatin ba nia bosok. And then he uses those lies No depois nia uza bosok, lia falsu sira-ne'e to control our lives hodi kontrola ita-nia moris and to control our relationships. no kontrola ita-nia relasaun sira. And we will, as we continue, we will see how he uses those lies to control our lives and our relationships. Entaun, bainhira ita kontinua, ita sei haree oinsá nia uza lia bosok sira hodi kontrola ita-nia moris no ita-nia relasaun sira. Yeah, so today we are just going to look at two lies that the devil tells us about God. Entaun, ohin loron ita sei haree de'it lia falsu rua ne'ebé diabu ko'alia kona-ba Maromak. I believe we have many, but we will look at those two. Ha'u hatene ita iha barak loos, maibé ita sei haree de'it buat rua. So one of the lies that the devil tells us about God, Entaun, lia falsu ida ne'ebé diabu ko'alia ba ita kona-ba Maromak mak, he tells us that we cannot know God. Nia fó-hatene ba ita katak ita sei labele hatene Maromak. God is not knowable. God cannot be known. Entaun, nia dehan katak Maromak ne'e ema labele koñese, ema labele hatene. Nia dehan ita labele hatene Maromak. And the lie is that God is hidden. No, sorry. The lie No bosok tan maka is that God is hidden from us. Oh, nia bosok tan katak Maromak ne'e subar husi ita. That we cannot know him. Katak ita labele hatene nia. And we cannot know his will. No ita labele hatene ninia hakarak. And the Bible tells us No Bíblia fó-hatete ba ita, fó-hatene ba ita. The truth is that God desires that we may know him. Lia-loos katak, loloos katak Maromak ne'e iha hakarak loos atu ita hatene nia. In Jeremiah chapter 9, Iha Jeremias kapítulu 9, we can read verse 23 and 24. Ita bele lee versu 23 no 24. Jeremiah chapter 9, verse 23 and 24. Ya, Jeremias kapítulu 9 versu 23 no 24. Hatete nune'e: Na'i hatete nune'e: Ema matenek-kle'an labele gaba an tanba ninia matenek-kle'an. No ema ne'ebé iha podér labele gaba an tanba ninia podér. No ema riku labele gaba an tanba ninia rikusoin. Maibé ema ne'ebé gaba an ne'e, husik nia gaba an tanba ne'e, katak nia komprende no nia koñese ha'u, katak ha'u mak Na'i ne'ebé hala'o domin metin, justisa no hahalok loos iha mundu. Tebes, buat sira-ne'e ha'u gosta, hatete Na'i. Amen. Amen. So this word tells us Entaun, liafuan ne'e hatete ba ita that actually we can know God. Katak loloos ne'e ita bele hatene Maromak. And he says we should not feel good, we should not be proud that we have things, we have many things. No, iha ne'e nia hatete ba ita katak tuir loloos ita labele gaba an, katak ita iha hatene buat barak, ita iha buat barak. We have wisdom. Ita iha matenek-kle'an. But the one thing that we should feel good about, or even be proud about, Maibé iha ne'e nia hatete ba ita buat ida ne'ebé ita sente di'ak no ita tenke gaba an, is that we know God. Ita tenke gaba an katak ita hatene Maromak. This is to tell us that actually God desires that we know him and he values that we know him. Entaun, ida-ne'e maka tuir loloos fó-hatene ba ita katak Maromak hakarak atu ita hatene nia no nia fó valór ba ita, katak ita hatene nia. In John chapter 17 verse 3 also, Iha João kapítulu 17, we will see that God invites us to know him. Ita sei haree katak Na'i Maromak konvida ita hodi hatene nia. And we can read John 17 verse 3. Ita bele lee iha João kapítulu 17 versu 3. John 17 verse 3. Yep. João kapítulu 17 versu 3. Ida-ne'e mak moris rohan-laek, katak sira bele koñese ó, Maromak loos mesak de'it, no Jesus Kristu ne'ebé ó haruka mai. Yeah, the Bible says that this is eternal life. Bíblia dehan katak ida-ne'e maka moris rohan-laek. That we may know God. Katak ita bele hatene Maromak. And Jesus Christ. No ita bele hatene Kristu. So we can know God. Entaun ita bele hatene Na'i Maromak. And the good thing is that No buat di'ak maka he has revealed himself. Nia hatudu ninia an ona. He has shown himself so that we can know him. Nia hatudu ona ninia an hodi ita bele koñese nia. Let's read Romans chapter 1, verse 18 to 20. Mai ita lee Roma kapítulu 1, verse 18 to 20. Roma kapítulu 1 versu 18 to'o 20. Tanba Maromak nia laran hirus mosu mai husi lalehan hasoru ema nia hahalok ne'ebé la hamta'uk no la loos. Tanba liuhusi hahalok la loos, ema hanehan lia-loos. Tanba buat ne'ebé ema bele hatene kona-ba Maromak, ema bele hatene momoos de'it, tanba Maromak hatudu ona buat sira-ne'e ba ema. Tanba maske ema la haree ho matan buat ne'ebé Maromak nian, katak ninia kbiit rohan-laek no ninia karakter nu'udar Maromak, sira sei bele hatene momoos. Tanba dezde Nia kria mundu, ema bele komprende buat sira-ne'e liuhusi buat ne'ebé Nia halo ona. Nune'e ema la iha razaun atu la fiar. Amen. Amen. This is a clear indication that God has actually revealed himself. Entaun, ida-ne'e indikasaun klaru ida ne'ebé hatudu mai ita katak Maromak loloos ne'e Nia hatudu Nia an ona. Through the creation that we see. Liuhusi kriatura ne'ebé ita haree. When you look at yourself as a human being, Bainhira ita haree ba ita-nia an nu'udar ema umanu. That is actually God's revelation of you. Entaun, ida-ne'e ne'e Maromak nia revelasaun. Though the scientists have tried to tell us about the human existence, Mezmu ke sientista sira koko atu hateten ba ita kona-ba ema nia ezisténsia, they have never proven to us sira nunka mais esplika didi'ak ona mai ita the origin of man. Orijen husi ema nian. So even you yourself as a person, when you wake up in the morning and you look at yourself, Entaun, ita rasik, ita ho ita-nia an rasik pesoalmente, bainhira ita hadeer, hadeer no ita haree ba ita-nia an, you are a revelation of God. Ita maka reprezenta Na'i Maromak. And you are a true testimony No ita maka testemuña ne'ebé loos that God has made himself known. katak Maromak halo Nia an koñesidu ona. When we look at the creation of God, the mountains, Bainhira ita haree ba Maromak nia kriatura sira hanesan foho, when we look at the seas, bainhira ita haree ba tasi, when we look at the animals, bainhira ita haree ba animál sira, when we look at the beautiful vegetation, bainhira ita bá haree ba buat hotu ne'ebé furak, when we look at the sun, bainhira ita haree ba loro-matan, when we look at the moon, bainhira ita haree ba fulan, when we look at the stars that shine in the night, bainhira ita haree ba fitu sira ne'ebé nabilan iha kalan. All this is a revelation of God. Ida-ne'e hotu-hotu reprezenta Na'i Maromak, Na'i Maromak hatudu Nia an. And that's why the Bible says, No tanba ne'e Bíblia dehan, God has made himself known Na'i Maromak hatudu sai ona ninia an through the creation. liuhusi kriatura sira. In verse 20. Iha versu 20. And he says, No nia dehan, nobody has an excuse. Entaun, ema la iha razaun, la iha ema ida mak atu, Nobody can say, "I don't know God." la iha ema ida mak bele dehan, "Ha'u la koñese Maromak." Because God has revealed himself. Tanba Na'i Maromak hatudu Nia an ona. God has also revealed himself through Jesus Christ. Maromak mós hatudu Nia an ona liuhusi Kristu Jesus. Jesus came and lived among men. Jesus mai iha mundu no hela iha ema nia leet. And that is God in man. No ida-ne'e Maromak iha ilas ema nian. So God has revealed himself through Jesus Christ. Entaun Maromak hatudu Nia an liuhusi Kristu Jesus. God has also revealed himself through the Bible. Maromak mós hatudu Nia an ona liuhusi ninia liafuan. When we read the Bible, Bainhira ita lee Bíblia, we read the word of God, bainhira ita lee Maromak nia liafuan, we get to know God. ita sei hatene Na'i Maromak. But many of us, Maibé barak husi ita, we don't read the Bible, ita la lee Bíblia, so we do not know God. entaun ita la hatene Na'i Maromak. But the Bible says we don't have an excuse to say that God has not revealed himself. Entaun, maibé Bíblia dehan katak ita sei la iha razaun hodi dehan katak Maromak la hatudu Nia an. So God is knowable. Entaun Maromak ne'e ema bele hatene. The problem that we have Problema ne'ebé ita iha is that even after God has revealed himself, ne'e maka mezmu ke Na'i Maromak hatudu ninia an ona, people have refused to acknowledge him as God. ema lakohi atu rekoñese Nia nu'udar Maromak. They know. Sira hatene. Let's read the same book, Romans chapter 1, verse 21 to 23. Mai ita lee nafatin livru hanesan Roma kapítulu 1, versu 21 to'o And we hear what the Bible says. Until? 23. Oke, mai ita lee hamutuk. Tanba maski sira hatene Maromak, sira la fó glória ba Nia nu'udar Maromak, no sira la fó agradese ba Nia. Maibé sira-nia hanoin lakon ona folin, no sira-nia laran beik sai nakukun. Sira foti an nu'udar ema matenek kle'an, afinál sira sai beik-teen. Sira husik glória husi Maromak ne'ebé nunka mate, hodi hetan estátua ho modelu hanesan ema ne'ebé bele mate, no hanesan manu, animál, ain-haat, no animál sira ne'ebé dolar. Amen. So the Bible says, although they have seen God, Entaun Bíblia dehan katak mezmu sira haree ona although Maromak, God has revealed himself, mezmu Maromak hatudu sai and actually they have known him, no sira hatene ona Maromak duni. They have deliberately, intentionally refused to honor him as God. Maibé sira lakohi, sira lakohi hodi adora Nia ou fó glória ba Nia nu'udar Maromak. And they have they have resorted in following their, they have followed their own ways of thinking. No liuhusi ida-ne'e sira tuir ona sira-nia hanoin rasik. And the Bible says they have exchanged the glory of God No Bíblia dehan katak sira troka ona Nai Maromak nia glória for images. Ho imajen sira, imajen. Images that resemble men, Imajen ne'ebé reprezenta ema. Resemble birds, Ne'ebé reprezenta manu sira, animál sira. Animál sira, because they do not want to honor God. Tanba sira lakohi atu fó onra ba Nai Maromak. So that is the problem that we have. Entaun ida-ne'e mak problema ne'ebé ita iha. God is knowable. Maromak ne'e ita bele koñese. He has shown himself. Nia hatudu nia an. But people have refused to acknowledge him. Maibé ema maka lakohi hodi rekoñese nia. But the truth is, Maibé lia-loos maka, God can be known. Maromak ne'e ita bele hatene nia. God can be experienced. Maromak ne'e ita bele esperiénsia. And we can relate to him personally. Ita bele konekta ba nia ho pesoalmente. Through our prayers, Liuhusi ita-nia orasaun. Through our meditation of his word, Liuhusi ita-nia meditasaun ba nia liafuan. Through the things that we see, Liuhusi buat hotu ne'ebé ita haree. Through the Bible. Liuhusi Bíblia. Actually, we can be able to relate to God personally. No loos duni katak ita bele hatene Nai Maromak pesoalmente. And that is what he desires. No ida-ne'e maka ninia hakarak. And that is what he invites us to do. No ida-ne'e maka ninia konvite ba ita hodi halo. To acknowledge him as God. Hodi rekoñese nia nu'udar Maromak. When we acknowledge him as God, Bainhira ita rekoñese nia nu'udar Maromak, we are able to relate with him ita sei bele hodi iha koneksaun ho nia. And have a relationship with him. No iha relasaun ho nia. Not only as God our creator, La'ós nu'udar Maromak ita-nia kriatura, but also as God our Father. Maibé nu'udar mós ita-nia Maromak ita-nia Aman. So this is a lie of the devil that God cannot be known. Entaun ida-ne'e lia falsu husi diabu katak Maromak ne'e ita labele koñese. So that he can keep us from seeking him. Atu nune'e nia bele lori ita nafatin hodi buka nia, tuir nia. He does not want us to seek him. Nia lakohi atu ita buka Maromak. He does not want us to experience God. Nia lakohi, diabu ne'e lakohi atu ita esperiénsia Nai Maromak. So he wants us to keep us in bondage with his lies so that he can control us. Entaun nia hakarak atu ita nafatin iha ninia lia falsu nia laran hodi nia nafatin kontrola. But this is a lie that you can break. Maibé ida-ne'e lia falsu ne'ebé ita bele harahun. And you can be set free. No ita bele sai livre. And you can experience God personally. No ita bele esperiénsia Nai Maromak ho In the Bible, there are so many examples Iha Bíblia iha ezemplu ne'ebé barak. Where God has actually related to people. Iha ne'ebé Nai Maromak hatudu ninia an ba sai, One by one. Sai toman malu ho ema. We can think of how he related with Moses. Ita bele hanoin hetan oinsá nia bele iha relasaun di'ak ho Moisés. The Bible actually says that he related with Moses like a man relates to a man. Bíblia dehan katak nia halo relasaun, kolegasaun ho Moisés hanesan ema ho ema. They talked. Sira ko'alia ba malu. They had a discussion. Sira iha diskusaun. There are so many examples in the Bible Iha ezemplu barak iha Bíblia. Of God relating with men. Iha ne'ebé Maromak halo ligasaun ho ema seluk. So God is knowable. Entaun Nai Maromak ne'e ita bele hatene. The other one, the other lie that the devil tells us, which is closely related to what we have said, Lia falsu ida tan ne'ebé maka diabu hatete ba ita maka ne'e atu besik ho ida ne'ebé ohin ita ko'alia. Is that God is unreachable, meaning that God cannot be reached. Ida-ne'e maka nia dehan katak ita labele to'o iha Nai Maromak. Nia dehan ita labele to'o Maromak. The devil shows us that God is very far away from us. Nia dehan katak, diabu fó-hatene ba ita katak, oh, Maromak ne'e dook loos husi ita. God is not interested in the details of your life. Maromak ne'e la interese ho ita-nia moris detalle. God is not involved in your life. Maromak ne'e la envolve ita-nia moris. And so the implication is this. No implikasaun maka ne'e. You live your life the way you want. Entaun nia hatete mai ita, ó hala'o ó-nia moris tuir ó-nia hakarak. You struggle through life. Ó sei hasoru dezafius liuhusi moris. Because God is not anywhere near. Tanba Nai Maromak ne'e la besik ita. In the book of Daniel, Iha livru Daniel. When the king wanted his wise men to interpret a dream for him, Bainhira liurai hakarak ninia ema matenek sira atu interpreta mehi ida ba nia. And they could not interpret. Maibé sira mai sira labele interpreta mehi ne'e. They say to him, Sira dehan ba nia. Nobody could be able to know his dream and to interpret it. La iha ema ida maka bele hatene ninia mehi no interpreta mehi ne'e. Except the gods. Ne'e sira dehan só de'it Na'i Maromak. And they do not live among men. No sira, sorry? They do not live with people. Oh, no Maromak sira-ne'e, Maromak ne'e la hela ho ema. So their thinking is that God is far away from people. Entaun sira iha ne'e koko dehan hanoin katak, oh, Maromak ne'e hela dook husi ema. And even sometimes we feel like that. No ita mós dala ruma hanesan ne'e, ita sente hanesan ne'ebá. We feel like God does not live among us. Ita sente katak Maromak la hela iha ita-nia leet. I know of one community Ha'u hatene iha komunidade ida. which believes that long before God used to live together with men. Sira fiar katak atu uluk liu antes Na'i Maromak hela ho ema. But a time came, Maibé iha momentu ida, they did something wrong, sira halo buat ruma ne'ebé la loos. and God disappeared. He went very far away. Oh iya, sorry. Antes ne'e Maromak hela ho ema, maibé tanba sira halo buat ruma ne'ebé sala, entaun Maromak husik sira no bá hela dook. And they say God went so far away they can never reach him. No sira dehan katak Maromak bá dook liu, ne'ebé sira labele to'o. Sometimes it feels like that. Dala ruma ita sente hanesan ne'ebá. That God cannot be reached. Katak Maromak ne'e ema labele to'o. But the truth is, Maibé lia-loos mak, God is very present and active in his creation. Na'i Maromak ne'e iha prezente loos, no nia ativu loos ba ninia kriatura sira, kriasaun. He is involved in the world. Nia envolve iha mundu ne'e. And in all the things that are happening in the world. No buat hotu-hotu ne'ebé akontese iha rai ne'e. And generally, even sometimes when people have forgotten God, No iha jerál liu, mezmu ke ema haluha Maromak, God does something that draws people to him. Maromak halo buat ruma ne'ebé dada ema ba nia. Recently, we had COVID-19. Ikus foin tempu hirak liubá ita iha COVID-19. And because of COVID-19, people went back to church. They went back to seeking God. No tanba moras ida-ne'e, COVID ida-ne'e, ema barak mak fila ba igreja, sira buka Maromak. Churches were full. Igreja sei nakonu. I mean, the way they were meeting, the online was full. People were just seeking God. And ha'u-nia maksud ne'e sira ema komesa ba igreja liuhusi online ne'e barak, no sira hasoru malu barak liuhusi online. And that is because No ida-ne'e hotu tanba God always has to remind us that he is active. No Maromak ne'e sempre hakarak, nia sempre fó hanoin ba ita katak nia ativu. At individual level, God is also active in our lives. Iha ita-nia nivel individuál mós Maromak ativu iha ita-nia moris. And he is living near to us. No nia hela besik iha ita. Let's read Acts chapter 17, verse 24. Mai ita lee Apóstolu sira-nia Hahalok 17. Acts chapter 17, verse Verse 4. 17, verse 24. 24. 24. Maromak ne'ebé halo mundu no buat hotu iha mundu ne'e mak Na'i ba lalehan no mundu. Nune'e nia la hela iha templu sira ne'ebé ema halo ho liman. Okay, you can continue up to 27. Nia la falta buat ida. 28, actually. Nia la falta buat ida, nune'e nia la presiza ema nia liman atu serví nia. Tanba nia mak fó moris, iis, no buat hotu ba ema hotu. No husi ema ida de'it nia halo nasaun hotu atu hela iha mundu tomak. No nia deside sira-nia tempu no fatin ne'ebé sira hela. Atu nune'e sira bele buka Maromak, no karik sira bele lolo liman ba nia no hetan nia. Maibé tuir loloos, nia ladún dook husi ema ida-idak, tanba iha nia mak ita moris, no book an, no iha, no hanesan imi-nia hakerek na'in balun dehan, tanba ita mós mak ninia oan sira. Amen. Verse 27 tells us that God is not far from us. Versu 27 hateten ba ita katak Maromak ne'e la dook husi ita. In fact, we live in him. Loloos ne'e maka ita hela iha nia. Move. Ita muda. And we have our being in him. No ita iha nia, hela iha nia. He is very near to us. Nia besik loos ba ita. And he says we only need to seek him. No nia dehan ita só presiza de'it maka buka nia. When we seek him, we will find him because he's not far from us. Bainhira ita buka nia, ita sei hetan nia tanba nia. Let's read James chapter 4, verse 8. Mai ita mós bá lee Tiago kapítulu 4. James chapter 4, verse 8. Versu 8. Hakbesik ba Maromak no nia sei hakbesik ba imi. Fase imi-nia liman imi ne'ebé sala-na'in, no hamoos imi-nia laran triste, oh, sorry. Yeah, the Bible says we No hamoos imi-nia fuan laran, imi ne'ebé laran rua-rua. We draw to him. Bíblia dehan ita besik ba nia. And he will be near to us also. He will come near to us. No nia mós sei hakbesik nia an ba ita. Let's read Psalms 145 verse 18. Mai ita mós lee Salmu 145, Verse 18. Versu 18. Na'i mak besik ba ema hotu ne'ebé bolu nia, ba sira ne'ebé bolu nia ho lia-loos. Yeah, the Lord is near to all who call him, those who call him in truth. Bíblia dehan Maromak besik ba ema hotu ne'ebé maka bolu nia no bolu nia lia-loos. So God is reachable. Entaun Maromak ne'e ita bele to'o. He is actually right where you are. Nia loloos ne'e iha ne'ebá hela, iha fatin ne'ebé. And he invites us that we draw near to him. No nia konvida ita atu ita besik ba nia. And he will draw near to us. No nia mós sei besik mai ita. The only thing that separates us, the only thing that makes a distance between us and God, Buat ida de'it ne'ebé haketak ita entre ita ho Maromak mak, it is sin. Ne'e maka pekadu ou sala. That's why the verse in James chapter 4 verse 8 we read, Tanba ne'e maka iha livru Tiago kapítulu 4 ohin ita lee, that we should wash our sins. We should cleanse ourselves of our sins. Katak ita tenke hamoos ita-nia an husi ita-nia sala. When we cleanse ourselves, Bainhira ita hamoos ita-nia an, we draw near to him. Ita besik ba nia. He is besik to us. Nia mós besik mai ita. When we call on him, the Bible says, Bíblia dehan bainhira ita bolu ba nia, let us call him on truth. Mai ita bolu ba nia ho lia-loos. The truth that we know. Ho lia-loos ne'ebé ita hatene. Because we now know that Tanba agora ita hatene katak we can know him ita bele hatene nia. And we can reach him. No ita mós bele to'o iha nia. So when we call him, Entaun bainhira ita bolu ba nia, we call him in that truth. Ita sei bolu nia ho lia-loos. And God wants to get involved in our daily activities. No Na'i Maromak mós hakarak envolve iha ita-nia atividade loroloron nian. That's why the Bible tells us in Proverbs 3:5, verse 5 and 6 that we trust in the Lord with all our hearts. Tanba ne'e maka Bíblia hateten ba ita iha Provérbiu kapítulu 3 versu 5 no 6 hateten tau fiar iha Na'i Maromak ho ita-nia fuan laran tomak. We don't lean on our own understanding. Ita sadere ba ita-nia komprensaun rasik. We commit our plans to him. Ita entrega ita-nia planu hotu ba nia. And he will make them succeed. No nia sei halo ita-nia planu hotu susesu. Because he wants to be involved in every little detail of our life. Tanba nia hakarak envolve iha ita-nia moris detalle liu. The Bible also says in Psalms 37, verse 23 and 24, Bíblia mós dehan katak iha Salmu 37, when the Lord is pleased with a man, Bainhira Na'i Maromak, ema halo buat ruma ne'ebé Maromak gosta, halo Maromak nia laran monu. God orders their step. Na'i Maromak maka sei dirije sira-nia etapa hotu. One step after the other. Sira-nia etapa ba etapa. God will always be leading them. Na'i Maromak mak sei lidera sira. Because he is near to us. Tanba nia besik ba ita. And he is knowable by us. No nia mós ita bele hatene. So my challenge to you, my viewer, Entaun ha'u-nia dezafiu ba imi maka, I don't know, maybe you live a life that thinks that God cannot be known. Ha'u la hatene dala ruma imi balun moris ho hanoin ne'ebé hanoin katak, oh, Maromak ne'e ita labele to'o. I cannot know God, I cannot reach him. Dala ruma ita dehan ha'u labele hatene nia, ha'u labele to'o iha nia. And because of that, you are struggling in this life. No dala ruma tanba ho ida-ne'e ita dezafiu barak loos iha moris. Today, Ohin loron, you can change. Ohin ita bele muda. You can be transformed. Ita bele hetan transformasaun. Your thinking can be transformed. Ita-nia hanoin ne'e bele transforma. And the truth that you hear from today No lia-loos ne'ebé ita rona ohin loron can be able to set your life free. bele halo ita-nia moris sai livre. God is ready. Maromak ne'e prontu. He is waiting. Nia hein hela. He just wants you to call on him. Nia só hakarak hein ita hodi bolu ba nia. He's right near where you are. Nia besik iha fatin ne'ebé. Right now, you can actually tell him, God, Agora mós ita bele dehan ba nia, I invite you in my life. Ha'u konvida ita mai ha'u-nia moris. I want to know you. Ha'u hakarak atu hatene ita. I want to be guided by you. Ha'u hakarak atu Ita-Boot maka dirije. I want to be led by you. Ha'u hakarak Ita-Boot maka lidera. And all that you need is to repent your sin No buat hotu ne'ebé ita halo maka arrepende ita-nia sala. and surrender your life life to Him. No entrega ita-nia moris tomak ba Nia. And He will take over your life. No Nia sei tau matan ba ita-nia moris tomak. And He will change everything in your life. No Nia sei transforma, muda buat hotu. So I want to pray for you Ha'u hakarak halo orasaun ba ita. that God may actually reveal Himself to you as an individual. Atu Maromak bele hatudu nia an ba ita pesoalmente. Lord, we thank you for your word. Na'i, ami agradese ba ita-nia liafuan. We know that your word is truth. Ami hatene ita-nia liafuan ne'e lia-loos duni. And we know that the truth of your word sets free, sets us free. Ami hatene katak lia-loos husi ita-nia liafuan halo ami sai livre. God, remember that viewer Na'i, hanoin hetan kona-ba ema sira ne'ebé who has been living in a lie ne'ebé maka hela moris iha lia bosok nia laran. that God cannot be known, Ne'ebé dehan katak Maromak ne'e ami labele hatene. that God cannot be reached. Katak Maromak ne'e ema labele to'o. Today I pray through this word. Ohin loron ha'u halo orasaun liuhusi You will open their understanding. Ita sei loke sira-nia komprensaun. You will open their mind Ita sei loke sira-nia hanoin. and their hearts, O God. No sira-nia fuan. And as they surrender themselves to you, No bainhira sira entrega sira-nia an ba ita. God, would they know you for sure? Na'i, sira bele sei hatene Ita-Boot ho klaru. Would they experience you for sure? Hodi sira bele esperiénsia Ita-Boot liután. Would you intervene in their situations, O God? No ami harohan Ita-Boot bá iha sira-nia situasaun hotu. And change, Jehovah God. Bring change, O God. No lori transformasaun. In Jesus' name we pray. Hodi Jesus nia naran ita halo orasaun. Amen. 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 So thank you, our dear viewer. Entaun, obrigadu, ami-nia belun sira. We trust that you have been blessed by the word of God. Ami fiar katak ita-boot sira hetan bensaun husi Maromak nia. See you next time. Até tempu seluk. And if this content makes you blessed, you can also share with somebody else. Se karik ida-ne'e halo ita simu bensaun, bele fahe mós ba ema seluk. So that they can also be blessed. Atu sira mós bele hetan bensaun. From us here, from Christ is the Answer Ministries Timor-Leste. Husi ami ne'e, husi Kristu maka Resposta Ministériu. We say that may God bless you. Ami dehan, ami deklara katak espera Maromak abensoa. Amen. Amen.